Piponji, lapen ke certificate aduji, lapen labang so a certificate kelong ji labang ke non bang suri hinera bang khoro kho swarlu lapen ke sopin so tadu kifir ke tha ke the, ili tum Pini Handloom and Textile, a Department of Art, Ilituma CM Sarkabori Per, Karbiang Long Along Kedo, Inglong Asuakai, Methang, Apindeng Sumpot, Nang Jum Dena Mate, Nang Awi Dena, Kulabang Suke Matapen Alangli, Central Government Hin Pen, Lapuson Tetan Scheme Militum Panawat Bilo. Kasi Labangso Scheme of Banke, dan English Pensikitoglo Samart. Samart Mane, Labang easy flexible ice scheme. Like capacity building, tamane kupilo kifir ke tha kikim kerar laso ke pangcui scheme lo labangke lasi pini nang litung lapusona mailo nang litung minut abang pi laso scheme lo nang litung abang pi ke manum long labangke nang litung ta popai lo long autonomous council pen patir pi ponse nile to madak MP ka heban pulo Ministry of Textile Department na hinken Suarlo tumaphan, emitang king emitang kacar japji, la sobar sai ki piponji aphan, ni tum apa apong lo, Ministry of Textile Department along, kedam la soteng pen, non ki iskar biang long phansi ke cheng sia sang dengke ni tum claim pon lo, bang suri hinira, bang pharo tumaphan, bang pharo pho tumphan, dak training people, atum training pitet pen la tumaphan. Suri thom lo PG Karbiang autonomous concept lapen ke latuman certificate PG instructor tuman ke training PG tuman ke dak local lo latuman da training ko PG cheklo jon latumban ke suri kre pho instructor tuman ke than tuman ke Karbiang autonomous council PG lapen training ke na tuman ke suri ke thom lapen certificate la social certificate pen ke like Ministry of Textile pen CPG, Karbiang Autonomous Council pen kali, State Government pen kali, Central Government pen Ministry of Textile Department pen CPG, la social certificate long date pen pulong te, la benke loan ke enabar saita PG, lak ke pulong te lak thom ke cipinang nelo lak troksi si itu nangi la pen interest abe, kuti si pulong te suri lak thongkera pho ke rural area atum phan ke lak thongkera phok aki joilo lapen ke urban area town area ke dotum phan ke laking kora phoke ake joilo lapen ke lak thoksikera phobang ke chikinang lapen interest pinang ne kuti hoyong si NG pulong te kuti isira lak phokep ke ake joy si central government pen nang pipo lapian ke kuti ke thomra lak phoke bangke laki chiturang po interest pinangne lapian laso agran tora bangke Karbiang autonomous council pen sipipon po laso awar sai ke non is Karbiang long bang surini ra bang phoke bang phoro phopilo laso pike ves Karbiang long lo lapen ke
non lak irisoi jang tumfan mane yung si claim ji pulong te robara kiti lata lak isi achilia ke joy pen pipon po lapen bang pharuini tumafan ake joy pen robara klin pipon po lapen ke bang suring koi tumafan unemployed youth educated atum afanan non litum dil hipchin kipon bomlo lapen ke tendal rakolo labang suring koi tumfan ame thanga keng ame thangkar jab dia pani skill training institute atum dai skill training nang people lapen ke latum phan ta me government pen si ang ton ta claim people central government pen lapen latum ta mohera son loan ki pipen cheng lok ame thanga keng thangkar jab ja phana war sai tap lapen ang parta non prap jin pen bang suinar cap atum mane ke media na tum son media training and ji pulong te media training and bidun mane bang ke beauty parlor lahai charli donji pulong te mane bang ke nursing training and donji puita me ben proposal pipen non la tame prap jin pen ni tum kar pen autonomous council pen training ki pipon ji phanta chi sik chi dang bom koson si kaching thurji awar sai unemployed problem koson si ke sarji ma lai kam tame tum claim pon pom Ladake na result non slibom lo bong bangena to theklong ko labangke autonomous state itsema ketaman na jo lekhanai yat konai singrong phal dangre ধন্যবাদ দিছো তেখেতে যিমান কিনি কাৰ্বি আংলঙত বহুদিনৰ পৰা আইল্ডিং কুলিপেন হেমপ্ৰেকা পুথাক পিনপুৰ লকিপি সেন্ট্ৰেল গভৰ্নমেন্ট ষ্টেট গভৰ্নমেন্ট ফান পিনপুৰ লকিপি লাসো আনি সিয়ালু থুই langli claim pon la pen nilidinonta Prime Minister fan phongni lo ni memorandum gipi Home Minister fan da bitai phibak doloi pidor lahe por banglang to pontela asi dolang stalang li peklang ponlo meolo lasi churolo por sino pan